Handak sandal di atas pohon. Bulikan ai dulu kita ke warung. Unda pang handak haur jua. Nah, ngubar tarung. Sini kah rumah Abu Supian? Iya banar di sini. Pas ikam tatakuni urangnya. Oh, ikam kah? Iya, iya. Alhamdulillah. Bro, ada tamu handak dapat kuntian. Silakan dia masuk. Masuk, sidin ada. Masuk sini. Assalamualaikum. Nggih. Alhamdulillah, kawa tamu pian. Ini ada gasan pian, Guru ai. Nggih. Mudahan pian kawa mamakaiakan tapih Samarinda, Guru ai. Iya, iya, iya. Nggih. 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 Jadi kedatangan kami hari ini selain pada maantar ini, antar hadiah, handak betakun-takun sedikit lawan pian. Nggih. Coba sini, Bang. Ah, iya, sebentar. Ini aku handak menceritakan lah dulu. Nggih. Nang aku tahu, nggih, mengenai mulai sidin lahir itu kan. Nggih. Almarhum Tuan Guru Haji Jamaluddin, nggih, itu lahir pada tahun 1865. Nah, itu sidin lahir dah. Dan sidin hidup dengan abah sidin aja, kebetulan waktu itu sidin jadi anak piatu kah, uma meninggal lah. Oh, nggih. Jadi abah aja. Jadi sampai mengaji Al-Quran, nggih, itu ketika umur 8 tahun menghatamakan Al-Quran, belajarnya tuh, membaca. Nggih. Nah, itu. Belajar. Hatam sudah Quran umur 8 tahun. 8 tahun. Nggih. Jadi menulis, belajar menulis sidin abah sidin. Nggih. Belajar membaca huruf-huruf hijaiyah lawan abah sidin. Nah, karena abah sidin melihat anak sidin ini, nggih, waktu umur 8 tahun sudah bisa membaca Al-Quran, bisa menulis. Nggih. Jadi sidin handak meneruskan bakat inya nih. Nggih. Artinya dilajari ilmu-ilmu agama yang lebih jauh lagi. Nggih, nggih. Nah, ketika sidin berangkat ke Mekah, umur sidin waktu itu 9 tahun. 9 tahun, nggih. Mekah. Jadi di Mekah itu sama-sama lawan abah sidin jua sidin. Nggih. Tinggal di Mekah. Beduaan aja, Guru. Beduaan aja di Mekah. Abah sidin mendampingi sidin Mekah. Karena waktu itu kanak-kanak sidin masih kan, 9 tahun, ya lah. Nggih. Umur 9 tahun. Tapi di Mekah itu abah sidin mendampingi sidin itu kada lawas. Nggih. Kurang lebih 5 tahun, abah sidin mendampingi almarhum Guru Haji Jamaluddin ni, meninggal dunia abah sidin. Meninggal di sana, Guru? Meninggal di Mekah. Nggih. Ketika itu umur Guru Haji Jamaluddin ni 14 tahun waktu itu. Siapa ngaran abah sidin, Guru? Almarhum Haji Muhammad Afif atau yang dikenal dengan keluarga itu Dato Afif. Nggih. Jadi dikubur di sana aja abah sidin? Abah sidin dikubur sini di Mualla. Oh, di Mualla. Sidin tuh berapa tahun, Guru? Waktu artinya hidup di Mekah, menuntut ilmu di Mekah tuh berapa tahun lawasnya sidin? Sidin tinggal di Mekah mulai nang umur 9 tahun tadi sampai kurang lebih 25 tahun kan. 25 tahun lawasnya. Tinggal di Mekah. Nah, kurang lebih 25 tahun. Nggih. Jadi sidin tinggal di Mekah tadi, berangkat di sini mulai tahun 1874 berangkatnya, buliknya datang ke sini pada tahun 1900 pas. 25 tahun lah, nggih. Ya. Cemapa kisahnya pulang, Guru, ketika sidin sampai di sini? Sampai ke sini sidin, lalu 2 tahun, kurang lebih 2 tahun kemudian, lalu sidin kawin dengan anak oleh Datuk Haji Abbas bin Haji Abdullah. Nama bini sidin tu Aluh Acil panggilannya. Nggih. Nama sebenarnya aku kada anu jua, kada sampai betakun jua. Nggih. Ya. Lalu sesudah itu, kebetulan sidin ini, bini sidin ini bapa badingsanak lawan bini mufti Banjar bahari. Mufti Banjar ini nama sidin almarhum Tuan Guru Haji Ahmad Kusasi, Mufti Banjar. Karena sidin ini rancak bapenderan, nggih, lawan mufti tadi. Nggih. Akhirnya mufti tadi meminta lawan sidin untuk membuka pengajian di rumah sini. Di rumah. Di rumah sini Di rumah sini pengajian. Menandungnya kita taduduki rumah nang tempat tinggal sidin. Nggih, terus, Guru. Pengajian. Nggih. Dan nang apa, Mufti Hamim Qosasi ini hadir jua ketika pengajian sini tuh. Inggih, umpat. Hadir jua menghadiri tuh. Nggih. Artinya mauluakan masyarakat. Nggih. Gitu. Jadi membuka pengajian itu dipinta oleh Guru Haji Qosasi tadi untuk melajari keluarga Nggih. dan tetangga sekitarnya. Nggih. Namun pengajian sidin tu hari demi hari banyak, banyak orangnya sampai rumah ini kada penuh muat lagi. Penuh, kada muat lagi. Nggih. Gitu. Dan orang yang datangan tu sampai ke di pelatar, bahkan di halaman dudukan barang-naung. Nggih. Bahari ternyata Banyak-banyak aja. Banyak-banyak orangnya. Nah, di zaman itu kada ada pengeras suara. Ya, Inggih, bujur, nah, bujur. Jadi nang mendangar pengajian itu hanya orang nang di dalam rumah aja. Parak-parak aja. Nah, dalam rumah aja. Nggih. Gitu. Nang di pelatar kada mendangar. Nggih. Nah, setelah itu ya sidin berinisiatif, berpikir kan karena kada mendangar, handak mencari tempat ruangan nang lebih luas, nang kawa menampung urang nang banyak ni nah. Nggih. Pender-pender lawan jamaah tuh, dan antaranya ya sekalinya ada yang menghabarkan bahwa di situ ada artinya urang rumah Cina handak dijual urang, rumahnya ganal. Nggih. Ya, nang Darussalam sekarang. Oh, nah, itu ngaran sejarah berdirinya Darussalam, Guru lah. Itu asalnya tadi dulu. Nah, jadi rumah Cina tadi nang ditukari, Guru lah. Nah, Nggih. Rumahnya itu ganal. Nggih. Ya teh ruangannya ganal ruangannya. Nggih. Karena di situ apa ngarannya banyak lingkungan, banyak lagi orangnya situ. Nggih. Banyak sampai di halaman pulang, ini lebih banyak dan dari sini. Nggih. Zaman Karena orang sana umpatan jua ngaji. Sana umpatan. Nggih. Sampai terdengar di Karatun, ada orang anu, bahkan di Tunggulirang kedengaran jua. Nggih. Jadi setelah nang sidin lawas apa, membuka halaqah pengajian tadi, lalu sidin melihat ada orang yang membawa anak, nah, Nggih. Umpat apa, Ngaji jua. Ngaji membawa anak nih. Nggih. Nah, jadi sidin terpikir hendak membuka satu madrasah, bahasa Arab madrasah lah. Artinya tempat belajar membaca dan belajar menulis. Belajar baca tulis, nggih. Baca tulis. Lalu sidin sampaikan pikir dan pemikiran sidin ni lawan kawan sidin yang pernah bisa tah bekawan di sana. Nggih. Di Mekah nah. Nggih. Kawan Mekah yaitu almarhum Tuan Guru Haji Yusuf Jabal. Nggih. Jadi upadah sidin bagian dari situ. Tuan Guru Haji Yusuf Jabal ini mendukung bagus. Nggih. Nah, dia mengadakan madrasah tadi. Nggih. Lalu di sini lamun ikam mendukung itu, aku minta tolong lawan ikam. Nggih. Ikam nang mengajar di situ. Wow, nah, itu. Nggih. Bujur. Jadi sidin nang memimpin. Nggih. Akhirnya diulah lah. Bukan dibangun, bangunan tuh ya itu rumah itu jua tadi. Diulah lah artinya madrasah, tempat belajar membaca dan tempat belajar menulis. Nggih. Yaitu tahun 1914 tadi. Lalu terjadinya waktu itu pada tahun 1914. Nggih. Nah, itu. Nah, kemudian Guru, siapa nang membari ngaran Darussalam? Lawan apa ceritanya jadi sampai dibari Darussalam tuh ngarannya, Guru? Ya. Lalu dinamai madrasah ini supaya ada namanya. Nggih. Lalu sidin mengambil satu nama, nang nama surga Darussalam. Nah, itu. Ngaran surga. Nama surga Darussalam. Maka cocok pang nah. Surga Darussalam itu nang tajri min tahtihal anhar. Di bawahnya mengalir sungai, ini Darussalam, di bawahnya ada sungai jua. Sungai. Nah, itu. Pas banget. Cocok. Nah, itu anunya. Inggih, itu. Jadi sidin jua nang memberi nama tuh. Inggih. Kada urang-urang. Jadi adapun pengajarnya dulu almarhum Tuan Guru Haji Yusuf Jabal. Nggih. Dibantu. Kemudian lagi yang kedua Tuan Guru Haji Hasan Ahmad. Itu, Nggih. Mengajarin di madrasah tuh. Nggih. Itu. Adapun sidin itu memimpin banar ja, memimpin madrasah tadi. Sidin maadang pengajian. Nggih. Itu. Dan sidin memimpin Darussalam tuh mulai tahun 14 tadi sidin memimpin madrasah pimpinan sidin. Nggih. Sampai berjalan sampai tahun 1921 sampai sidin meninggal dunia. Jadi meninggal sidin tahun? Tahun 1921. Meninggal dunia sidin. Jadi mbah meninggal datu ini, siapa pulang guru memimpin Darussalam? Ya, untuk sementara waktu itu pimpinannya Kedua. kedua setelah sidin meninggal sementara Tuan Guru Haji Hasan Ahmad. Hasan Ahmad. Nang kita jadahi semalam. Sidin sekretaris, sidin sekretaris di madrasah tuh. Nggih. Sekretaris madrasah. Anu pang guru, sidin kan sempat kawin lah, bisi anak, anu juriat-juriat sidin sampai wihini, anu kawakah pian maanuakan guru siapa-siapa lagi nang ada, nang pian tahu aja tah? Nang tahu juriat sidin ini cucu ja pang ada. Cucu sidin. Cucu sidin. Jadi cucu sidin lah. Uma sidin ini anak oleh almarhum Guru Haji Jamaluddin. Oh, parak. Ada uma sidin. Untung banar kita kawa batamu juriat sidin. Artinya cucu sidin kawa kita batamu hari ini. Berapa ikung sampat bisi anak guru sidin? Empat kah, Kak? Empat. Tak tahu nang meninggal kan. Enam lah. Itu ada kitab almarhum. Peninggalan sidin dulu, Bu. Bukan, anu, bakas sidin mengaji di Mekah. Oh. Oh. Nah, itu. Jadi kitab itu mun dihitung lebih 100 tahun mana sudah. Tapi terpelihara aja. Terpelihara, alhamdulillah. Adapun itu tulisan tangan Datu apa, Datu Abbas, mintuha sidin tu nah. Inggih. Nah, jadi mintuha sidin kalau menulis tangan itu. Inggih. Jadi artinya kalau orang bisa menulis yang itu berarti orang beilmu pengetahuan jua. Bujur, inggih. Bagus tulisan. Inggih. Kalau orang nang kada beilmu kan artinya kada tulisan. Orang-orang anu sekolah bahari. Coba di anu tuh, di itu ada tulisan. Umpat jape dulu lah. Ya itu, nah, itu nah di sebelah tuh nah, ada itu kitab Hikam bahasa Melayu tapi tulisan tangan Datu Abbas. Nah, iya tuh. An, bagusnya anu tulisan tangan sidin. Aku umpat manjapai, umpat mencium jua nah. Mudahan dapat keberkahannya. Itu tulisan tangan, bukan karangan sidin, karena itu tulisan tangan. Menulis. Umpat membuka, Guru, ya, lah. Ya, nah. Uma, subhanallah, bagusnya tulisan sidin. Iya. Iya, mana baca? Ih. Itu sidin dulu lah. Itu bahari orang menulis ini kada seperti polpen wahini pang. Inggih, bujur. Itu diambil apa, sagar kata atau apa itu nah untuk anu dicalap di Cinta. Cinta. Apa, setiap huruf aja nah satu huruf ambil pulang nah, dulu lah. Tapi kawa aja menulis sekian deh. Mun urang wahini nang babisi cinta nang bapolpen ini kada kawa nulis. Inggih. Lawan guru lah. Sabarnya sidin menulis nih kawan nah. Menandakan sidin nih sabar, teliti, kada ada coretan. Amun kita wahini lah sudah nyaman, kertasnya nyaman, polpen cintanya nyaman, banyak aja nang betitek ya kalo. Amun bahari tulisan luar biasa tangan sidin. Hari ini alhamdulillah banar kita ini. Nah, kemudian dulu ulun lawan Tadung nih rasanya cukup aja sudah nang handak ulun takunakan. Iya. Jadi kami mengucapkan terima kasih dan handak permisi kami guru lah. Iya. Ya dong, kita salaman sidin. Makasih banyak guru lah. Iya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ya. Ini udah sudah pendaftaran yuk. Sudah pendaftaran, aku ambil nanti uang pendaftaran nanti. Oh iya lah. Iya. Apa-apa saja, Mas? Persyaratannya fotokopi kartu keluarga, Nggih. Nah, ijazah, lawan pas foto. Oh, pas foto lah. Pas foto. Nah, di mana pas foto sini? Pas foto di belakang dia mah banyak. Berarti kok aja Iya, pas belakang apa ya? Iya. Pas belakang ini ya. Iya, iya, iya. Ayo emang lah. Iya, iya, sama-sama. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Assalamualaikum, Mang. Waalaikumsalam. Kenapa, Pak? Tunjuk-tunjuk. Muha piannya ada mirip muha di kampung ulun. Beuh, ini bisa banar menyamakan muha orang. Kenapa nah? Ulun handak bakodak sini kawa? Handak pas foto kah? Nggih, gasan sekolah Darussalam ulun. Ai, dalam gue. Oh, ya. Kopiah nanya aja, batopi itu foto. Ambil baju ini. Iya, iya. Baju lapisnya, baju maksudnya mana ada? Nggih, nggih, nggih. Masuklah. Nggih, masuk ya. Langsung aja dicetak, Nang. Nggih, langsung aja. Oh iya, iya. Lagi ya, teman. Ini ulun hadangi, Mang. Hadangi ja. Sumat ja cetakan. Ah, nggih, nggih, ayo hadangi lo. Nah, tuntung dah, Nang. Alhamdulillah, tuntung. Ih, mantep fotonya. Alah. Nggih. Sepeda aja kemana pelaraman lah. Nggih, sepeda jualan. Jauh jua ya lah. Jauh banar. Ini berapa, Mang? 100.000, Nang, ya. Hah? 100.000 kah? Iya, kenapa? Larangnya. Nah, gitu pang. Wah. Buat aku. Kada mayu ulun. Kenapa ya? 10.000 lagi bisa duit nah. 10.000 kah? Nggih. 10.000 kawa aja, cuma aku kurangin ini nah. Mau, pian mah. Kawa jua kena masuk lah. Bawa itu tatak kena jomblo ya. Hah? Aja barang sudah. 10.000. Nggih nah. Nah, kurangin lah. Nggih. Makasih, Mang, lah, ulun. Nah, handak ke mana, Jam? Handak ke Darussalam pulang, ulun. Iya kah? Nggih. Baju kada ada besangu kah? Ada, coba tapas. Coba bawa. Nah, aku bagi baju kam nah. Nah, salin lah. Nggih. Langsung ke Darussalam kah? Nggih. Sebaik-baik uang mata bulan ini. Oke, jalan, Mang, lah. Pakai kena lah. Nggih, nggih. Makasih banyak, ulun. Ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Nih, handak kah tahu sambungannya? Subscribe dulu, mbah tu like, amun handak mengomen, serah ja. Satu lagi, nyalai loncengnya, nyaman pian tahu.